거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자골 되는 것 예수가 거느리시네. 내 As the deer panteth for the waters, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. For you alone are my strength and shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. And I long to worship As the deer panteth for the waters, so my soul longeth. Muy buenas noches. Hermanos, hoy por la gracia de Dios, justamente nos reunimos para alabar y glorificar y más que todo para contar la obra de Dios en nuestra vida. Amén. Esta noche Dios nos permite unir el corazón, reencontrarnos en la casa de Dios. Justamente ¿para qué? Para conocer su gran amor que nos tiene. Por eso esta noche vamos a empezar gozoso, dichoso, cantando, alabando, glorificando con una alabanza, la alabanza número 110, ¿sí? En la cruz. Vamos a cantar todo con fuerza, ¿sí? Para que todos los hermanos también estén preparando su corazoncito, aquellos, porque hay tiempo todavía para que lleguen, ¿sí? Lo estamos esperando también con los brazos abiertos. Cantamos entonces la alabanza 110 en la cruz. Herido triste a Jesús, mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sí, hermanos, vivir en Cristo me da paz, dice. Hermosa alabanza, Testimonios realmente de hermanos justos que también conocieron de la gracia de Dios, del amor de Dios. Por eso cantan dichoso, gozoso y con mucha alegría y agradecimiento en su corazón. Amén. Ustedes igual podemos cantar esta noche. ¿Saben qué? Yo me encuentro muy agradecido con Dios porque hoy justamente tenemos un gran siervo también que nos visita de tan lejos, ¿sí? Que vamos a escuchar la palabra por medio de él, que Dios también utiliza su vida de la gran manera para poder traer el mensaje de esperanza en nuestros corazones, ¿sí? Yo decía que estoy muy agradecido porque también esta noche me permite escuchar esas voces angelicales de ustedes. Sí, se escucha muy bonito de acá arriba cómo cantan, cómo alaban, cómo glorifican. ¿Sí? Vamos a seguir entonces con las alabanzas también en casa, aquellos hermanos que nos siguen a través de las redes sociales, todavía hay tiempo, véngase, estamos esperándolo, hay campo, hay mucho campo, ¿no? Sí, para poder recibirlo a todos y cada uno de ustedes. Vamos a continuar con las alabanzas y vamos a cantar el número 196. 196, a Jesucristo dice, ven sin tardar. Amén. Cantamos entonces a Jesucristo, ven sin tardar, 196. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está y te convida con dulce afán, tierno diciendo ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Tu voz se escucha sin demorar y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando haya el Señor en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Amén. Dios nos llama. Dios siempre, de una u otra manera, nos da oportunidades todos los días, cada segundo, cada minuto. ¿Y saben a quién le da la oportunidad es Dios? A los que están preparados. Ustedes tienen que preparar el corazón para que Dios también, cuando le dé la oportunidad, ustedes no desaprovechen. ¿Sí? Vamos a seguir alabando, glorificando con el corazón alegre esta noche. ¿Sí? Vamos a cantar la alabanza número 468. Voy a buscar porque ese rato no la busqué. 468. Allí dice, ya se la sabe la hermana. 400. Exacto, 468, hallé un buen amigo. ¿Sí? Cantamos todo con fuerza. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido y digno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. El consuelo en la tristeza me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Amén. Dios realmente nuestra fortaleza, ¿verdad? Dios nos dio una corona preciosa. Y esa es, ¿saben cuál es esta corona? Es la salvación, ¿verdad? Nos puso esa hermosa corona que Satanás todos los días nos quiere quitar, arrebatar nuestra corona para que huyamos y nos escondamos de Dios. Pero por medio de la palabra, por medio de la iglesia, por medio de los siervos, otra vez volvemos en sí. Decidimos en el corazón y volvemos a Dios. Porque Dios no mira nuestra condición, Dios mira nuestro corazón. Y si en su corazón hay arrepentimiento, eso es lo más importante. Amén. Quiero alargar un poquito hasta que llegue el presentador para no cantar mucho. Si ya viene en camino, hay que orar para que llegue rápido. Si vamos a cantar una alabanza más, se nos acaba el repertorio, hay que seguir, ¿no?, practicando con el coro. Sí, vamos a cantar 492. ¿Se la saben? 492. Cuán gloriosa será la mañana. ¿Sí? Cantamos todos dichoso, gozoso y con fuerza. Cuán gloriosa será la mañana cuando venga Jesús el Salvador. Las naciones unidas como hermanas, bienvenida daremos al Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Esperamos la mañana gloriosa para dar la bienvenida al Dios de amor, donde todo será color de rosas en la santa fragancia del Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. El cristiano fiel y verdadero, y también el obrero de valor, y la iglesia esposa del Cordero, estarán en los brazos del Señor. No habrá necesidad de la luz al resplandor, ni el sol dará su luz, ni tampoco su calor. Ahí llanto no habrá, ni tristeza ni dolor, porque entonces Jesús, el Rey del cielo, para siempre será consolador. Amén. Sí, Señor, desde acá yo de verdad siento muy agradecido porque sus voces, de verdad, se escucha con mucha alegría, con mucho agradecimiento, y eso es lo más importante, porque estamos en la casa de Dios para alabar, glorificar, aunque nos durmamos a veces, ¿sí? Igual, con el corazón alabamos, ¿sí? Vamos a seguir con las alabanzas, ¿sí? 474. 474, he decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Sí, hermanos, ¿ustedes quieren volver atrás? Ni para dar impulso, ¿verdad? Sí, hay que avanzar. Sí, hasta aquí con las alabanzas, le damos paso al presentador. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, esta noche, ¿no? Gracias a Dios, ¿no? Una vez más nos permite estar reunidos para poder escuchar la palabra. Vamos a orar. Puede inclinar su rostro. Padre Dios, gracias te damos, Señor, una vez más. Danos tu oportunidad de tu gracia para poder llegar acá, para reunirnos, para escuchar tu palabra, Señor. Puedas preparar también cada uno de nuestros corazones para recibir. Asimismo, los hermanos que se encuentran en camino, viniendo también para el culto, puedas cuidar tanto su entrada, su salida. Así también permite que llegue también para recibir el mensaje esta noche, Señor. Agradeciendo a tus siervos, dejando en tus manos también nuestro corazón, encomendando también, Señor, en nuestras vidas, Padre. Gracias te damos, dejamos en tus manos este servicio de oración, todo esto en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche, ¿no? Ahora vamos a tener el tiempo de testimonio. Entonces, los hermanos que desean, ¿no?, esta noche expresar, compartir de manera libre, ¿no?, puede pasar aquí al frente y también expresar, ¿no?, cómo Dios está trabajando con su vida, testificar, ¿no? Sí, ¿algún hermano desea pasar? Sí, adelante. Ay, ay, ya, primero, ¿no? Ay. Sí, tenemos dos. Pasen nomás. Gracias, gracias. Muy buenas noches, hermanos. No de tiempo, ¿no? Yo aquí nuevamente, ¿no?, testificando. En esta noche yo, tal vez muchos no me conocen, ¿no? Soy la hija del hermano Martín Quispe y de la tía Rosa, ¿no?, Maldonado, que muchos, ¿no?, participan de la iglesia. Y gracias a ellos nuevamente mi corazón se conecta, ¿no? Para mí ellos son mi guía y yo puedo avanzar con ellos también en este tiempo, ¿no? En este tiempo, ¿no?, yo quería testificar el tema de la situación, ¿no?, en la que yo ahora me encuentro. Pero sí, primeramente quisiera leer Romanos 8:28, en el cual dice, ¿no?, y sabemos que a los que aman a Dios todas las cosas les ayudan a bien. Esto es a los que conforme a su propósito son llamados, ¿no? Este tiempo, ¿no?, la situación del país está bien difícil, ¿no? Nos han rebajado los sueldos, incluso ya nos han cortado contratos y demás, ¿no? Y yo pensaba, ¿no?, al principio, ¿por qué pasan estas cosas si se supone que estamos en una estabilidad económica y demás? Mucho me molestaba, ¿no?, dentro de mi corazón, ¿por qué así? Si tanto nosotros sacrificamos. Yo a veces me quedo hasta las 9, 8 de la noche en el trabajo. Pero viendo este tiempo, ¿no?, estas semanas que estoy yendo solamente medio día a poner ya al día mi trabajo, podía pensar, ¿no? Claro, como no, yo no tengo el aval político, ¿no? El único aval que yo tengo es Dios, ¿no? Porque a mí siempre me llaman las jefas y me dicen, ¿quieres trabajar? Vení así. Entonces, podía ponerme a pensar, ¿no? Dios también te da y Dios también te dice, descansa un tiempo, ¿no? Entonces, podía ver esa, en todo, en este tiempo puedo ver la gracia de Dios en mi vida, ¿no? Puedo ponerme a meditar, porque en el tiempo que yo trabajo no puedo no estar tal vez leyendo la Biblia, tal vez entrando temprano a las prédicas, porque ya me estoy levantando temprano a cocinar o a hacer otra cosa y demás, ¿no? Pero puedo ver ahora, ¿no?, que Dios me permite este tiempo para meditar en mi corazón realmente cómo está mi vida de creencia, cómo estoy hasta ahora yo viviendo aquí, cómo puedo ver la palabra, ¿no? Yo solamente pido a Dios que Él nos permita, ¿no? Dios no nos va a dejar, todas las cosas ayudan para bien, sea bueno, sea malo. Al principio mi corazón se molestaba, ¿no? Pero también tengo un freno, ¿no?, en mi trabajo. Este tiempo yo estoy muy agradecida porque había compartido, ¿no?, la palabra a mis compañeros también, ¿no? Y una compañera de trabajo con su familia, ¿no?, está, ¿no?, visitando los viernes en la célula de, bueno, ahora reunión zonal en Achocalla, ¿no? Y eso puedo agradecer, ¿no? Toda la familia está llegando, está escuchando la palabra, ¿no? Dios tiene un propósito. Y también mis cuñados, ¿no? De la parte de mi esposo llegan, ¿no? A escuchar la palabra. Realmente Dios, ¿cómo no había preparado este tiempo también, ¿no? Dividiendo las zonas. Yo realmente pensaba, no, ay, no, ya voy a estar sola, mi papá y mi esposo y la tía Rosa, solo somos 4, ¿qué vamos a hacer así? Pero Dios, ¿cómo no prepara? Entonces este tiempo también pensaba dentro de mí, ¿no? Si tuviese tiempo, puedo ir a hablar a mis vecinos de aquí de Achocalla, porque yo era antes presidenta de la urbanización muchos años, ¿no? Y todos me conocen. Y siempre, ¿no? Cuando saludamos, saludamos con respeto y demás, y nos dicen, ¿no? ¿Cuándo va a haber alguna actividad? ¿Cuándo? Es que a mí me conocían de que siempre hacía actividades dentro de la urbanización, ¿no? Pues Navidad y demás. Entonces, es bueno, ¿no? Esa parte también ahora puedo tener tiempo para ir a visitarlos, tal vez invitarlos y que lleguen también a la reunión zonal, porque yo mucho me quejaba porque los sábados tengo clases, ¿no? De una maestría que estoy haciendo, entonces no podía, ¿no? Los fines de semana, al domingo en la mañana la iglesia, el sábado en la tarde las clases, hacer las tareas y de lunes a viernes trabajar, no había ese tiempo, ¿no? Pero también podía ver, ¿no? Ah, este es el tiempo ahora donde puedo ir a visitar nuevamente a los compañeros, puedo ir a visitar a mi suegra, puedo ir a visitar a los vecinos, para que Dios también trabaje, ¿no? Mediante mi boca, mediante mi ser, porque yo muchas veces quiero cerrar, ¿no? Ay, no, ya no, ellos no así, pero este tiempo puedo ver, ¿no? Que esa es la voluntad de Dios, ¿no? Ahora espero que Dios nos permita también, ¿no? El tiempo y para poder predicar en la zona, para que también la zona 21, ¿no? De Achocalla crezca, ¿no? En mi corazón eso está, ¿no? Ahora que crezca, aunque no lleguen los domingos tal vez a la iglesia por el tema de la distancia, porque son nuevos, pero sí, ¿no? Participen todos los viernes para escuchar la palabra. Así, hermanos, ¿no? Eso puedo agradecer a Dios, que Dios permita, ¿no? También eso, y que Dios nos guarde este tiempo, hermanos. Muchas gracias. Muchas gracias, hermana, por su testimonio. Adelante, ¿no? La otra hermana también que quería esta noche testificar, adelante. Buenas noches, hermanos, ¿me ayudan a compartir? San Mateo 8, capítulo 24. Versículo 24, perdón. Cualquiera pues que me oye esta palabra y las hace, le compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Descendió lluvia y vinieron ríos y soplaron vientos y golpearon contra aquella casa y no cayó porque estaba fundada sobre roca. Pero cualquiera que me oye estas palabras y no las hace, le compararé a un hombre insensato que edificó su casa sobre la arena. Y descendió lluvia y vinieron ríos y soplaron vientos y dieron con ímpetu contra aquella casa y cayó, y fue grande su ruina. En esta noche, hermanos, yo puedo compartir esta palabra. El día domingo yo me encontré de mucho tiempo, ¿no?, con mi padre, y en ese tiempo mi corazón se había puesto muy alegre, ¿no?, muy gozoso por haberlo visto de tiempo a mi padre, ¿no? Y en ese momento mi corazón se volvió orgulloso, ¿no? Se subió ya mi saber, mi orgullo, mi, ¿cómo explicarles? Mi conocimiento. Y en ese momento yo pensé, mi papá también me decía, hija, nos reuniremos con tus hermanas, así. Yo también sí, ¿no? Mi sabiduría ya salía ahí, ¿no? Pero, ¿cómo no? Dios te explica, te corrige. Aunque duele, pero te corrige y aprendes. Esa noche, esa tarde yo vine, ¿no?, al culto. Nuevamente volví de la calle, de dar unas vueltas con mi papá, así charlar de él cómo está. Y ahí me reprendió, ¿no?, el Señor. Pero yo me fui muy afligida junto con mi esposo, afligidos los dos. Y salimos del culto, ¿qué hacemos ahora? Así nos pusimos ahí a meditar todo, con la palabra y todo, ¿no? Pero en ese momento, mi esposo más afligido que yo más tranquila, ¿no? Y me dice, tengo ganas de caminar, me dice. Vamos, caminemos, le digo. Orando hemos caminado, desde La Ceja hemos llegado hasta Extranca. Desde La Ceja hasta la Extranca hemos caminado, los dositos. Ay, orando, reflexionando, ¿no? Pidiéndole al Señor que nos dé sabiduría, pero su sabiduría, no la nuestra. Y así fuimos entendiendo, comprendiendo, orando, reflexionando, no según nuestra voluntad. Y al día siguiente, esta palabra me entra, ¿no? Yo prácticamente cuando escucho la hora piadosa, no estoy muy atenta. Estoy, como decirle, me distraigo con cualquier cosa, o estoy haciendo o estoy caminando. Pero justo esa mañana, yo escuchando la hora piadosa, me entra esta palabra a mi corazón. Y digo, ¿yo qué he hecho? Yo he querido resolver las cosas con mi sabiduría. Yo he querido resolver con mi conocimiento, pero no es así. Uno que nace de nuevo, pues tiene que obedecer al Padre, ¿no? Eso es lo que entraba en mi corazón esa mañana. Y yo no, a las 8, 7 ya estaba de pie y mi esposo me llama y me dice, Gloria, me dice, yo prácticamente camino 4 cuadras, ya mis pies ya me están doliendo, ¿no? Pero me levanto a las 8 y mis pies no me dolían, mi cuerpo no estaba cansado, no tenía macurca, como se dice, ¿no? Pero yo me alegré muchísimo. ¿Por qué? Porque dije, yo no he caminado sola, ni mi esposo. Dios estaba conmigo y con mi esposo. Porque yo prácticamente camino 4 cuadras, ya no puedo caminar al día siguiente porque me duelen los pies, mi cuerpo se lastima y todo eso. Pero ahí pude ver la obra de Dios, ¿no? Cómo Él me dice, no estás sola, nunca vas a estar sola, ¿no? Muy alegre, yo me sentí muy contenta, muy feliz, cómo no Él me hace reflexionar de esta forma, ¿no? Junto a su palabra. Y así poco a poco voy tomando de su leche no adulterada. Yo estoy aprendiendo poco a poquito, ¿no? Aunque hay momentos que desfalleces y no hay caso levantarse, es terrible. Pero cuando te levantas con una emoción, una alegría, tu cuerpo liviano y todo eso, ¿no? Y eso puedo estar agradecida, ¿no?, al Señor para su enseñanza. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias, hermana. Sí, realmente, ¿no?, escuchando la palabra podemos encontrar también reposo, ¿no?, en nuestro corazón, tanto el tiempo de la hora piadosa también, ¿no? Sí, hermanos, antes de escuchar la palabra, vamos a ver un video documental de parte de la iglesia, perdón, de parte de la universidad, ¿no?, de Corea. Sí, vamos a ver, adelante, adelante con el video, por favor. 불어오는 곳 그곳으로 가는 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라 따라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, hermanos, y hasta aquí, ¿no? Y ahora también espero que esté listo, preparado sus corazones, ¿no? Esta noche también, gracias a Dios, nos visita el pastor. Esta noche va a compartir el pastor Abraham Pérez. Nos está visitando de la iglesia allá de Argentina, ¿no? Entonces también de visita. Vamos a invitar entonces, ¿no? Con fuertes aplausos al pastor Abraham Pérez. Oh, hola. Buenas noches. ¿Cómo están? Qué bueno, me alegro mucho. Primera vez vengo a la iglesia de La Paz. ¿Te me conocían o no? Yo tampoco. Pero gracias a Dios, pudimos llegar a La Paz. Nosotros estamos de viaje, ¿sí? Estamos de pasadas, pero de pasada creo que me atraparon, ¿no? Pero Qankuna hap'iwankichis, mana ñuqayku kayman yachasqachu kayku kay pata pikaspa ñuqa pata habitacionman wicharispa ajitakuni uraykamuspa mana chayrayku qhaway atini imaynatachus mana ajitakuspa kay La Pazpi tiyasqaykichista manchay kallpayuqta. Ñuqa hamusani Buenos Airesmanta, ñuqa Argentina pataniqpi Jujuy llaqtapi kasarqani. Riqsinkichischu qankuna Jujuyta? Pasasaspa chaypi Jujuy kasan. Kunan chaypi tiyan uj iglesia Argentinaman risaspa Jujuy niqta rinkichis, chaypi kapuwanchis uj iglesia. Kunan qankuna yachankichis presentador imaynatachus niwan ñuqaypaq sutiyqa Abraham Pérez. Ñuqa boliviano kani kanpis. Pero ñuqaqa Buenos Airespi wiñakuni. Buenos Airespi ñuqa riqsini kay iglesiataqa. Boliviapi mana kay iglesiata hayk'apis qhawarqanichu ni riqsirqanitaqchu. Imarayku ñuqa t'ukuriq kani imaynataq iglesiari nispa. Chaypi saltaykachananku phinkiykachananku tiyan nispa imapaq ñuqa hina risaq ñuqa wayna kani nispa más bien hinalla tiyasaq nispa. Hinapis ñuqa universidadman Buenos Airespi rispa ñuqa chaypi kay iglesiata riqsirqani, mana ñuqa riqsiqchu kani. Kunan kachasawayku Ecuador suyuman. Ñawpaqta ñuqayku riqsimunarqayku tukuy niqpi iglesiasta, mana avionpi riyta munarqaykuchu. Norteta mana riqsinichu, kunanqa Bolivia iglesiata riqsisaq, Perú iglesiata. Munarqayku riyta avionpi kanpis, avionpi rispa ni mana riqsisaqchu nispa. Chantapis waturispa pasaje manchay karu karqa. Diosman graciasta quni hallp'aniqta rinaypaq. Kay hallp'anta rispa astawan barato, astawan pisi paganaqa kashan. Ñawpaq semanata sino lluqsimuyku kanpis, miércoles, ari ñawpaq miércoles lluqsimuyku, huk semanaña pasarpayan. Samaspa, samaspa allinllamanta risayku manchay karu rinayku tiyan. Buenos Airesmanta pacha hamusayku chiqatapuni. Niraj compatsaspa Isaías librota qhawarisunchis. Isaías suqta t'aqata qhawarisun. Uj ch'illayninmanta pacha qhawarisun, kaypi nin, tarinkichischu ñawirisun. Isaías suqta t'aqapi uj ch'illayninmanta pacha Rey Uziaspaj wañupusqan watapi Señorta rikurqani uj sumaq kamachina tiyananpi tiyasaqta chhika patapi, may hatunchasqataq p'achanpaj kantusnintaq temploman hunt'aykurqa. Paypaj patanniqpitaq serafín nisqa ángeles kasarqanku, sapa ujninku suqta lijrasniyuqkama karqa. Iskay lijrasninkuwanqa uyasninkuta pakakurqanku, iskaywantaq chakisninkuta, iskaywantaq phawasarqanku, chanta purajmanta ninakusarqanku. Santo, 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 tukuy atiyniyuq Señorqa tukuy kay pachaqa hatun kayninpaj k'anchayninwan hunt'ashan nispa. Chayhinata chayhina qhaparisqankuwan Diospaj templonpaj punkusnin thalarikurqa. Chay ukhumantaq q'usñi hunt'aykurqa. Chanta nirqani, ay imanasataq kunanqa wañusaqchari, imaraykuchus ñawisniywan tukuy atiyniyuq Rey Tata Diosta rikuni, kay hina ch'isi simi runa kashaspa, kay hina ch'isi parlayniyuq runaspaq chawpinkupi tiyakuspataq. Chanta ujnin kaq lijrayuqqa ujllata ñuqaman phawamurqa. Altarmanta tenazaswan nina brasa uqharisqa, chaywan simiyman chayaykuchiwaspa niwarqa. Kay ninaqa simiykiman chayan, kunanqa huchayki pichasqa, qanqa huchaykimanta llimphuchasqataq kanki nispa. Qankuna riqsinkichischu Argentinata? Manchay hatun hallp'ayku Argentinapi iglesianchispiqa. Pero ñuqayku estafasqa karqayku kay hallp'aniqta, mana yacharqaykuchu imaynatachu anyachiyta, chantapis hatun chay hallp'aqa, chantapis askha qullqi karqa. Pero hina kasaqtin mana ñuqayku chay hallp'aman yaykuyatarqaykuchu. Chaypi kasarqa policía qhawaspa. Hinapis ñuqayku t'ukurirqayku imaynamantataq yaykuyta atisunman kay pagasqaña kashan nispa. Yaykunalla falta, mana qullqitaqa pierdesunmanchu nispa. Qankuna gustasunkichis qullqi chinkachiyta? Manay. Tukuy ima ruwawasqankunaqa negociaykichispi, ventapi, chay qullqiqa ofrenda, diezmo hermanosmanta. Maypitaq hermanospaq sunqun kashan? Chayniqpi hermanospaq sunqun kashan. Chayrayku huk tutamanta q'ayantinpaq mana yaykuyatarqaykuchu. T'ukurispa imaynamanta mana policías urqhuy atiwasunmanchu, hinata t'ukurispa ñuqayku tantakurqayku chay bosque chawpipi Ñuqayku tantakurqayku chayta macheteaspa, quraspa chay chawpipi chukurqayku, chaypi t'ukurirqayku. Imaynamantataq policía ma urqhuyta atiwasunmanchu nispa, hinamanta t'ukurispa hamurqa. Pitaq hamurqari? Rantisunchis contenedorosta iskayta nispa. Chayta rantispa sut'iyayta apaykusun. Mana policía chayta urqhuy atinqachu, pay k'atunelata chayqa manchay llasa mana policiaqa urqhuy atinmanchu. Policiaqa yaykusqaykumanta urqhuwarqayku, chaymanta urqhuwayku mana yaykuy atirqaykuñachu. Chay contenederos rantispa yaykuy atirqayku sut'iyayta. Chayman yaykuspa sut'iyayta imataq karqa? Chayta descargarqanku y autos ripurqanku. Mana karqachu chininis qhawarisqa, policía ima ratupis yaykuy atinman karqa. Trailerwan yaykuman karqa, chay contenederospi herramientas, machetes llank'anapaq karqa. Chayta saqirpayaspa paykuna ripurqanku gruwan. Chayman yaykuspa seminarista yaykurqanku puñuq. Chayqa sacrificio holocausto karqa. Pitaq chayman yaykuyta atinmari? Seminarista kaypi kikillantaqchu? Ñawpaqtaqa chaypi tiyankuraq. Chaypi tiyaq puñaq, chaypi guardia hina 24 phanita chaypi kasarqanku, chaypi herramientas karqa. Hinata pasaspa kunankama sayarichiyku uj edificiota. Kunankama Diosman graciasta quspa Iglesia Argentinamanta atipan chay juiciota. Imarayku? Chay estafa karqa kanpis, pero chay dueñoqa estafa niqta wawqimasis puriykacharqanku panaykuna ninchis wawas ima. Argentinapi wawas manchay kallpayuq kanku, wawaswan atiparqayku. Hamun máquina, máquina demoleq hamurqa chayta t'unaq, imaynataq qankuna chayta hark'akunkichis kawsayniykichiswan Kawsayniykichiswan nin haqaypiqa wawas uj ladrillota churaykukuspa, uj niqspi uj mikhunanta churaspa chay edificiota wawas muyuykurqanku. Mamasninri wawasman sirvisarqanku. Wawas yachankuchu imachus kananta, mana paykunaqa imatapis yachankuchu. Hinapis máquina hamuq, manchay hatuchis máquinas hamuq chay wasita t'unananpaq. Argentinapi chayqa delito. Mana wawas fotopi lluqsiy atinkuchu. Chayqa delito federal kanman. Hatun atiyniyuq wawas kanku. Chayrayku wawas muyuykurqanku. Recién chaypi cocinata sayarichirqayku chaypi wayk'unapaq. Chanta wawas chaypi chukusqa kasarqanku ladrillospi. Chay policiallachu. Chanta kallantaq, policías especiales kallantaq. Mayachanichu qankuna riqsinkichischu manachu chay narcotráfico chaypaq, chay policiaspis chayman rillarqankutaq helicópteroswan. Ruwayatinchis mari. Chaypi ñak'arirqanku, wawqisninchis qurqanku diezmonta, ofrendanta, chay qullqi karqa. Mana sino chayqa atikuspa hinarqachu imapaq ñuqanchis rantinchis, imapaq estafapi urmanchis nispa nirqayku. Pero hinapi chayqa Diospaq voluntadnin karqa, Diospaq munaynin karqa. Dios quyta munawarqayku hatun hallp'ata. Mana ñuqayku yacharqaykuchu imaynamantachu chayta rantinata. Buenos Aires capitalpi uj edificio kapuwayku. Chayqa phisqa pisoyuqman chay hatun kankanpis. Y chantapis 60 metros chay edificioqa manchay hatun kashan. Pero chaypi tantakuspa manaña yaykuykuchu. Bañospis funt'an, chaypi fila ruwasanku hawakama. Bañoman yaykunallankupaq. Chantapis chaypi llaki kallarqataq. Chaypi vecinosqa, qankunata vecinos qhatiykachasunkichikchu? Paykunaqa pachi iglesiaykichis niqta, pachi palabra niqta hinatachu nisunkichis? Manachari haqaypi ñuqaykuta qhatikachawayku vecinosqa. Imarayku chay hinata ch'aqwankichis, manachu sayk'unkichis parlaspa takisankichis, phinkikachasankichis, tukuy imamanta quejakunku, denunciasta ruwanku. Hinamanta vecino kay lluq'imanta, pañanmanta, chay hawamanta tukuy quejakuq kanku chaypi. Chay zonaqa ñawpaqta puka zona karqa. Chaypi vendeq kanku chay yuraq t'akuta. Chay lugarqa mana allinchu karqa, pero iglesia niqta chayqa seguro karqa. Iglesia seguridadta churaspa wawqisninchispaq autosninta qhawaq kanku esquinakama, colectivos chaypi sayaq chayta qhawaq kanku wawqisninchis. Hinamanta chay zonaqa chaypiqa hinamanta chay saqra runas chaypi wawqisninchista qhawaspa ripuq kanku. Iglesia tukuy chayta picharqa, seguridadta churarqa, hinapis paykuna ñuqaykuta qhatikachawaq kayku. Chanta huk p'unchay paykunaqa q'upata iglesia ñawpaqinman hich'arqanku, ashkha q'upata. Kay punkumanta kay salonkama hina sinu hich'arqanku q'upata. Imaynataq qankuna chayta qhawawaqchis? Wawqi masis phiñakurqanku chaypi campamento inglesmanta karqa. Ch'isi tutan campaña karqa. Hinapis wawqi masis manchay phiñakurqanku, manchaytapuni phiñakurqanku. Imarayku paykuna phiñakurqanku? Ñawpaqta paykuna rirqanku, parlarqanku. Qankuna nichu yachankichis pichus kasqaykuta iglesia. Imaynata t'ukurinku iglesias? Ah, manchay k'acha kanku paykunaqa nispa. Allin kaspa, a Dios bendecisuchun nispa. Buenos Aires iglesia piri? Chaypi kasanku tukuy saqra runas. Chayqatapuni ñuqa niykichis, mana kayqa llullachu. Pastores, ministros paykuna mafiapi kasarqanku, karqa chaypi kunan karqa kunan pay pastor kashan, Ushuayapi pay kasan. Chay pay nin vecinoman yakullata uchikata hich'arispa phiñakun nispa, ministro chanta ukpi phiñarikurqa paywan. Qanqa yachankichu pichus kasqayta? Mana yachanichu nin. Qanchus yachawaq chayta chayqa mana hinatachu ruwawaq nispa. Iglesia niqta ñuqa hap'isqa kasani nispa nirqa. Nichus iglesiapi kashayman chayqa qanqa kawaq víctima nispa nirqa. Allinta t'ukuriy nispa nirqa. Ama astawan turiyaychu iglesiata nispa. Chantapis payqa kuraq runaña karqa, yuraq chuchaña karqa. Kuraq runa saqaypi manchay saqras kanku. Wawqi masispis chay ñanmanta lluqsisanku. Paykuna graciasta qunankuta iglesiaman k'acha kawsaynin kasqanta. Pay chaypi nirqa qanqa kawaq víctima nispa. Ñuqa chaypi kasarqani. Autota mayllasarqayku iglesiamanta. Chaypi yaku ch'altaykuchisqallamanta phiñakuq chay runaqa. Hinata niqtin payqa qhipa kutirikuytawan qhawarqa chantapis ni huktawan payqa turiyarqañachu. Hinata niwayku iglesiapi kuraqmanta kunan watapis askha seminaristas tiyan. Kunanqa seminaristas Ecuadormanta hamunku Buenos Airesman. Kay Sudamerikamanta Buenos Airesman tukuyman kachasanku. Chiqatapuni kay hina kasqanmanta tukuy vecinos respetanku, pero hina q'opa yaykuqtin ima karqa? Imaynata qankuna qhawawachis punkuykichisman q'opa chuqamusunkichisman chay? Paykuna palabrata uyarinku, espirituq mikhunanta hap'inku, iglesia niqta kawsayninkupi sumaq yasan. Imaynata qankuna qhawawaqchis q'opa chuqaykamusunkichisman punkuykichisman chay? Predicawaqchischu evangeliota paykunaman? Imata ruwawaqchis? Maldeciwaqchischu? Karqa huk wawqi masi, payqa k'acha karqa, parlasun, parlasun nispa allamanta payqa niq. Pesachiku chay q'opaykita uqhari nispa nirqa. Pero chay warmiqa mana uqharirqachu, mana uqharisaqchu nirqa. Hinamanta pacienciawan payqa allamanta nisarqa, mana ñuqaypata pacienciapis karqachu. Ñuqa chaypi pichasarqani kanpis. Hinapis chay culto karqa, culto tukukuqtin askha wawqi masi Buenos Airespi tiyan. Chay wawqi masininchis mana tukuychu profesionales kanku. Askha hermanos tiyan, pero mana profesionaleschu kanku. Paykuna profesionales waj imapaq kanku. Chay kasqamanta culto tukukusqamanta wakin wawqi mas qhipakunku, chaypi parlaspa, chaypi hina kashan. Wakinkuna allinyachimunanku kanpis parlaspa, pero wakin wawqisninchis astawan temperamentales kanku, astawan paykunaqa chayta qhawaspa, q'opata qhawaspa paykunaqa mana pitaq hina ruwan nispa, ujnin qhawaspa pitaq hinata kayman chuqamun nispa nin. Y qhipanta hamun uj qhawaspa umanta hap'ikuspa pitaq pitaq kayman chuqan nispa nin. Y wakinkunataq ninku haqay haqay pay ruwan nispa, chanta chayqa chimparqa. Tukuypis allinmanta parlasarqanku, pero payqa mana imatapis parlarqachu. Payqa perqaman takamurqa. Chaypi tukuyman descontrolakurqa. Chiqatapuni ñuqaykupis iglesia niqta t'ukuriyku. Qankunata munayniykichis kanchu? Lluqsin, qankunaq saqra kasqaykichista imarayku hina parlawanki nispa. Mana allintachu parlankichis, saqra imasta parlankichis kanpis. Kay iglesia ukhupi mana, pero hawapi auto pataykichis pasarpayaqtini, kay maldito nispa ninkichis, Iglesiapipis kikillantataq ñuqayku yachayku Dios hap'iwasqaykuta. Qankunapis, qankunapis yachankichis chayta. Dios hap'isunkichis. Pero aychaykichis lluqsin chaypitaq kankichis. Qankunaqa llenas leopardos kankichis, leones. Hina ñuqaykupis kayku. Hinapis chayta pasaspa iglesiaqa ñanta kicharikurqa chay hallp'ata hap'inapaq. Chay hallp'a chay hina qhatikachawayku chay hallp'aniqta, chaypi dueñon chiqa kaqpuni rikhurimun. Payqa preso kasasqa, chayta ni pipis yacharqachu. Payqa preso kasasqa. Y payqa preso kasasqa kay hallp'amanta ripunankama. Payqa musqhuynin imata karqa? Pay chayta chaypi fundacionta ruway munarqa. Wawaspaq, maqt'aspaq, chaypi capacitación, rehabilitación chayta ruway munarqa. Ñuqayku rirqayku payta mask'aq paywan tinkuspa, payqa waqarqa. Chayta ñuqa munarqani nispa nirqani. Ñuqa chayta ruway munarqani chayniqpi nispa nirqa. Chayrayku uj panayninchis uj wawqi visitaq riq payman. Chanta pay payqa qupuyta munarqa iglesiaman chay 18 hectáreasta. Autopistamanta phisqa chininipi usqhay chayanchis chayman. Pay chiqa kaq dueño kasqa, pay qhilqarpayarqa hayk'aqta nispa. Papeles paypata kasqa, maypichus papeles niypis nispa, pero hinapis wawqisninchis payta yanapaq maypi papeles kasan nispa, pay dueño karqa, chaypichá kasan nispa. Uj thanta armario karqa, chaypi chay chhika papeles karqa, panaykunasninchis rirqanku mask'aq mayqinchus kasqanta, ima hallp'ataq nispa, chaypi uj thanta papelta tariparqanku. Chaypi pay ima watapichus rantisqan chay qhelqasqa chaypi kasarqa. Chayta tarispa chay ñuqaykuta sunquyku samachiwarqayku. Kunankama visitaq rin iglesiaman. Pay iglesiaman rispa waqan wawasta correykachas qhawaspa, waynukusta qhawaspa, fútbol purisanku, wakaspis animales cabras tiyan, tukuy ima tiyan. Caballopis kunan tiyan, caballos rantinku, caballopi correykachanku. Mana yachanki chayqa chaypi yachamuwaqchis. Waka tiyan, toro tiyan, tukuy ima animal khuchipis kapullawaykutaq. Chayrayku chay runa chayta qhawaspa manchay kusisqa payqa churakurqa. Kunan payqa iglesia atipasqamanta policías hamullaqpuni kanku. Mana ñuqayku chaypi ima sayarichinaykupaq. Tukuy tutantin chaypi guardia policías waq kanku. Hinapis uj pastor niwarqayku. Chay policía imaynamanta ripuman o qhipakunman t'ukurinanchis tiyan chaypi nispa. Chanta pay nirqa. Haku payman predicamusun nispa, salvación hap'inqa o ripunqa nispa nirqa. Chayrayku nin seminaristas turnakuychis nispa, uj phanita uj predicanqa. Uj phani uj kaq seminarista, iskay kaq phani uj seminarista hina predicamunkichis nispa nirqa. Uj rin yakitumunankichu nispa policiaman qorqa. Mana chaypi sayariyachiykuchu. Chay controlasarqa chaypi predicaj, predicaj, tukuj, samaq, uj seminaristañataq riq. Hinamanta policiaqa salvacionta taripan hap'in. 15 policías salvacionta taripanku. Uj kaq turno guardiamanta tukukuq, apamuq verdurata, aychata wayk'unaykupaq. Ñuqayku panayninchiswan khuska paykunaqa aychata khuchuqasaq kanku. Wakinkunataq riporqanku. Ma munaqchu kanku uyariyta, hawaman karuman ripuq kanku. Chaykamata ñuqayku aprovechaq kayku chaypi sayarichinaykupaq. Chanta wayk'uy qallariq kanku verdurasta picaspa. Hinamanta salvacionta chay policías hap'iq kanku. Imaynatachus pastor niwarqayku chay junt'akurqa. Predicaspa hap'inqanku salvacionta o ripunqanku nispa nirqa. Wakinkuna qhipakunku, wakinkunataq riporqanku. Y wakinkunataq chaymanta pacha congreganku. Paykuna guardia iglesiamanta ima kayta munanku. Pero ñuqaykuta guardiayku astawan allin, Kapayku guardia qankuna yachankichikchu? Karumanta pacha guardiayku tiyan. Askha delincuencia tiyan haqaypi. Chayrayku gracias Diosman quyku imaynamantachus wawqi masis qhawaspa chay colectivos trenes chaymanta pacha seminaristas, seminaristas mana cultuman yaykunkuchu. Mana cultuman seminarista yaykunkuchu. Seminaristaqta llank'anan imataq? Ah, chaypi panayninchis chayamusanku chay phanipi askha suwas tiyan peligroso kanpis. Chayrayku iglesiaqa manchayta wiñan. Manchay qhatikachawarqayku astawan iglesia wiñarqa, astawan salvacionta hap'iqkuna karqa. Campamento mundial pitaq rirqa kay qhipata wakinkuna, wakinkuna rirqankichis, sí? Chayman chayamun pastor Oxupar, mana saqirqankuchu yaykumunanta, payqa hawapi qhipakurqa. Hinapis pastor Oxuparqa chayqanta yaykurqa. Tukuy chay policías mana saqirqachu, mana allinchu karqa evangeliopaq, kunan hich'asqa kanku. Comisarios, policías, fiscales, abogados, municipalidadmanta ima. Chaypi tukuy ima lluqsirqa, chaypi kunan Diosman graciasta quspa iglesia atipan. Kunan paykuna mask'asqa kasanku tukuy niqpi. Diariopi ima sutin lluqsin, mask'asqa paykuna kasanku. Wakinkuna preso kasanku. Pichus iglesia contranpi kaqkuna kunan presos kasanku. Mana atikuspa hina karqa, askha watasta hina karqayku, askha watas qanchis wata pasarpayan. Kunan waj llakiñataq. Chayamun askha suwas yaykumunku. Hinapis hinamanta ñuqaykuqa Diospaq siervonniqta yachaqayku kay fe kawsayta. Kawsayniykupi kawsayniykuqa kawsay o wañuy. Chaymanta waj runas asintaku hallp'a sap'iq paykunaqa pachaq metrosta avanzaykusqanku. Qankuna riqsinkichik qhipa kaqta? Chay qhipamanta paykunaqa pachaq metrosta ñuqayku cultupi kasayku takisayku chaypi guardias kampuni hawapi paykuna willaqanku culto tukukapun alabanzas tukukapun chaypi paykuna yaykumusasqanku paykuna chay hallp'ata hap'iy munasarqanku chay hallp'a dueñoyuqña lluqsispa tukuy wawqisninchis haqaypi waynukusqa maqanakuy manchay gustun panayninchis panaykunanchis chay waynukusqa manchay kallpayuq kanku sipaskunaspis ima ch'ampapis tiyan paykunaqa Africapipis kasankuman hina nispa rimanakunku. Wawqimas maqanakusanku kanpis tukuyta urqhuspa sapa p'unchay chaypiqa wañunapaq hina kasan sapa p'unchay chayrayku imaynata ñuqayku qhaway atiyku imata mayqantaq kay chiqa kaq evangelio kasan imataq kay palabra imataq kay iglesia ujpaq mana kawsayniykichista kay evangelioman churay atinki chayqa mana hayk'aq qhaway atinkichu karullamanta qhawaspa Dios bendecichuchun nispa chaypi kayri ma hinachu ima ch'ampapis llakiykunaspis kapuwarqayku wawqi mas karunchakusqanku paykunapis kutirimurqanku paykunaqa yachaspa hallp'asman yaykumusqanku chayta yachaspa paykuna kutirimunku uj ayllu junt'a mana hamuqñachu iglesiaman pero kaynata paykuna kutimurqanku iglesiaman imarayku kayqa iglesiayku nispa paykuna kutimurqanku askhata qhawarqayku Diospaq ruwayninta chay qhatikachawarqayku chay tiempopi kunan rinki chayqa kunan tukuy chay hallp'a mu perqasqa kasan ni allqu ni ima yaykumuy atinchu tukuy chay manchay hatun kasan chay ukhupiqa wakapis libre puriykachakusan chaypi ñuqayku qhaway atirqayku pastor huk p'unchay waturqay pitaq wañuy munan ñawpaqta nispa kaypi watunkichik pitaq testimonio quy munan nispa pitaq testimonio quyta munan pakakunkichis pero pastor chaypi waturqa pitaq ñawpaqta wañuy munan nispa ni pi imatapis nirqachu ni casadas ni casados ni pi imata nirqachu pastor chaypi nirqa ni pi wañuy munanchu entonces ñuqa wañusaq ñawpaqta nispa nirqa ama llakikuychischu nispa nirqa wañunay tiyan chayqa wañusaq nispa payqa ñawpaqtapuni pastor Gabriel Kim ñawpaqpi kasarqa chaypi tantasqa kasarqanku pay ñawpaqtapuni riq iglesiaqa orden pastor Gabrielmanta hap'iq atakay maqanakuychis maqanakuy sayaychis sayaq kayku imarayku wawqimas yachanku paykunamanpis gustan imarayku paykunaman chay gustan paykuna hina kawsarqanku saqra kawsaynin karqa iglesiata llanqharinankuqa ayllunkutapis llanqhasankuman hina karqa chayrayku maqanakuq paykuna lluqsiq kanku kunan ñuqayku sut'iyayku kanpis chaypi uj p'unchay tukuy khuchis 20 khuchis chinkarqa ñuqaykuqa wata tukukuqtin 2 3 khuchita ñak'ayku mikhunaykupaq pero uj p'unchay chay chhika khuchis chinkarirqa chanta pastorqa mask'aychis nirqa chay astawan ukhupi tiyan barrios peligrosos hinapis payqa pastor nirqa mask'aychis nispa iskaymanta iskay rirqayku iskaymanta iskay mask'aq rirqanku. Chaypi parlaykachajkuna wawqi mas karqanku, tukuy runas imataq imataq nispa qhawkanku. Khuchisniykuta caballupis chinkapullasqataq suwasqanku caballutapis. Maypi kasarqa? Uj peligroso barriopi kasarqa. Chaypi sicarios tiyanku. Wawqi mas mas kasarqanku maypi kasan nispa. Kaynejta uj yuraj pasan nispa nirqanku karupi. Chayman wawqi mas rirqanku mana manchachikuspa. Kay kay nispa wataraychis apakapusun nispa. Chay sicarios chay runa wañuchispis qhawaspa qhipakusarqanku pitaq paykuna kanku maymanta hamusanku nispa. Wawqi mas caballuykuta mask'asayku. Chay barrioqa manchay peligroso qhapaq kanku kanpis chantapis armasniyuq kanku mana imatapis manchachikunkuchu. Paykunaqa matesninkuta tomasllapa kasanku chaypi chukusqa kasanku. Paykunaqa tuta llank'anku. Suwanku runasta wañuchinku. Pero iglesias rispa q'alata kutirichimurqanku iglesiaman churaykurqanku. Chanta chay kallpata maymanta ñuqayku hap'iyku. Chay llakiypi kasaspa iglesia ukhupi ya chay manchayniyku chinkapuq. Diospaq siervo ñuqaykuta tanqawayku, hinamanta ñuqayku ñawpaqman riyku, chantapis pandemia kan. Pandemiapipis imaynata ruwasun iglesia wisq'asqa kasan. Chay chay maynaqpichus vendenku chayta materialestapis qusqaykichis niwaq kayku, chanta qupusqayki qupuwasaqku nispa. Cemento, plasticola, ladrillo, fierro, chanta pagapuwanki. Apay apay nispa paykuna makichankuchu tukuy imata ofrecewarqayku. Mañas mañasllapa qusawarqayku mana ima pagaspa chanta pagapuwasaqku nispa. Iglesiapi ima qullqi karqachu chanta construyusarqayku. Pero paykuna yacharqanku ñuqayku chaypi construyusayku chayta chanta hamuq kanku mañawayku. Cementoqa chuqruyaykunqa ñuqa pierdesaq nispa nirqanku. Y kay pandemiapiri hinamanta iglesiata sayarichiku. Pandemiapi militares ima hamurqa visitaq. Pandemiapi futbolta phullakayku, llank'aq kayku, deportes ruwaq kayku, gimnasio ruwaq kayku, tukuy ima ruwarqayku. Policía hamuq kayqa hallp'ayku nispa nirqayku paykunaman. Tukuy wisq'asqa kasarqanku, mana futboltapis phullay atikuqchu. Pero chay ukhupi 15 canchasniyku tiyan. Diosman graciasta quspa, Dios hinamanta ñak'arispa Dios uñanta kicharin chaynata apanawaykupaq. Ñawpaqta ñawpaqtaqa uqpa sunqunta wakichisarqa. Chanta ñuqaykupis mana hayk'aq creyatarqaykuchu imaynamanta kay chhikata kay hinata pasayatiyku hinapis Dios qhawachiwayku ñanta. Pastor niwaq kayku yachankichischu imaraykutaq israelitas mana chay hallp'ata Dios qusqayki nirqa imaraykutaq chayman mayaykuy atirqankuchu paykunaqa mana maqanakuq lluqsirqankuchu chayrayku mana paykuna yaykuy atinkuchu chay Dios hallp'ata qusaq nirqa chayman. Imata kaywan niyta munawanchis maqanakunanchis tiyan. Chay runasqa 30 runasta ima estafasqanku. Tukuypis pierdaq pierdaq kanku mana kallpanku karqachu. Pero iglesiapi chay runata apaykachasqa kay iglesiata iglesiaman chay hallp'ata qunawaykupaq. Chaqatapuni iglesia hatun hallp'ata mask'asarqa. Pero Diosqa hinallamanta qhasillamanta quyta munawarqayku. Kunanqa juicio kallanpuni kanpis chay qullqita quyku chayta kutichimunawaykupaq. Ñuqaykuqa 15 hectáreasllata rantiy munarqayku, pero Dios imata munarqa astawan hatuyta quyta munawarqayku. Chayrayku kunanqa chaypi canchata futbolpaq chaypi ruwarisanku, wakichisanku, club futbolpaq paykuna ruwarisanku. Kunan Argentina futbolistasman kay evangeliota willariy munasan. Chantapis apanqanku futbolistasta argentino futbolistasta Chinaman apaymunanku, China munan nin argentinosta. Fútbol may qayna pierden kanpis may importante. Futbolpiqa manapuni atipasunmanchu, sino allin qhawasqachu kanman futbolqa. Chayrayku kunan iglesiaqa llank'arisan fútbol niqta kunanqa munasanku thaskiriyta. Askha futbolistas tiyan futbolqa apaykachan kay pachamanta qullqinta apaykachan economianta. Chay chhika futbolistas Argentinapi kapuwayku kan ministros kanpis paykuna futbolta phulla kanku. Ñuqapis phullarqani futbolta pero ma profesionalman chayanichu. Hinapis fútbol niqta hinamanta willay munayku kay evangeliota. Chantaqa ancianosman diáconosman iglesiamanta invitarqayku. Uj punku kicharikun River Plate chay punku kicharikun chayman yaykuyku. Platea Bit nisqa chayman yaykunku. Chaypi River phullasarqa uj club maymantachu chaywan. Chaypi 80,000 runas chaypi tantasqa kasarqanku tukuypis qhaparispa chaypi. Chaypi hinapi Diosqa sapa wata nivelmanta cambiasan sapa wata. Kunan qhawankichis videota universidadta sapa kuti qhawarispa chay videota usqhay waway wiñachun Coreaman kachasaq nispa nini. Qankunapis kachankichichu ari richunku estudiachunku llank'achunku chanta llank'aspa qullqita qankunaman apachimusunqachis. Hinamanta chayta qhawarispapis ñuqayku ruwayku kunan wata campamento mundialta Argentinapi, Uruguaypi. Uruguayta qankuna riqsinkichischu? Makiykichis uqharichnichu riqsinkichis? Munawaqchischu riqsiyta? Ñuqayku rirqayku Uruguayman, Uruguaypis hatun hallp'ata rantin. Chayqa 40 metros sino 80 metros sino hatun hallp'ata rantin. Uj edificiota Iglesia Católicamanta rantin. Chay iglesiaqa choqasqa kasarqa Iglesia Católica manchay k'achituy. Hinapis t'unasqa mana imapis karqachu. Sumaqnin kaq karqa chayqa Montevideopi chawpi llaqtapi kasarqa. Chaypi campamento mundialta ruwaspa Diospaq ruwayninta qhaway atirqayku. Uruguaypiqa creewaqchichu qankuna marihuana legal Uruguaypiqa chay fumana. Chayta muskhirinku qankuna qhawankichichu? Mana Uruguaypi marihuanaqa legal. Imataq chaypi prohibido? Kachi. Mana kachita restaurantepi churay atinkuchu prohibido chayqa. Kaypi kachi prohibisqachu? Mikhunaman kachi faltan nispa. Hermana mikhuna ruwasharqa. Kay Uruguaypiqa kachi prohibido nispa. Pero mana kachiyuq mikhuyqa nispa nirqani. Apamuy nispa. Hinata apaykuna tukuyninku uhinataq. Marihuanawan tukuy llakikunasninkuta estresninkuta qunqanku chayrayku paykuna allin qhawanku marihuanata. Pero kachiri kachiqa mana allinchu saludpaq ninku. Mana ima llakininpis kanmanchu askha kachiwanqa. Hinamanta chay llaqtaman rispa ñuqanchis astawan sino bendecisqa kanchis Argentinapi chayniqta qhawarispa. Chayniqpiqa pastor rinkanpis askha runas mozo paykuna salvacionta hap'inku taripanku. Ñuqanchispis p'achallikunchis Diospaq graciawan. Uruguayqa huch'uy iglesiayuq. Chaypis riqsisqa kasan misionerospaq tumban hina. Kunanqa manaña hinachu, manaña kunaqa aya p'ampanachu. Aya p'ampanaman llikch'akuq. Askha wawqi masi salvacionta chaypi hap'isanku. Mana k'acha kawsay kanchu kanpis saqaypiqa, pero salvacionta hap'ispa haqaypi chayqata qhipakunku. Argentinopis, argentinusqa mana salvación hap'iyatinkuchu, pero salvación hap'ispa mana payqa iglesiaman ripunñachu. Mana waqkuna hinachu hap'inku salvacionta chanta chinkarinku mana hinachu. Pastor niwaq kayku uruguayoqa pachaq argentinosman rikch'akun nispa niwaq kayku. Imarayku? Mana atikunchu paykuna salvación hap'inanku nispa. Huch'iy suyu kanpis, pero paykunaqa hatunyanku, sunqunkuta hatunyachinku kapusqankumanta. Pero paykuna uruguayo kasqankurayku hatun hatun sunqu purinku. Argentinosqa hatunkaray kanku kanpis, pero Uruguaypi astawan chunka kutimanta astawan sinu. Uj uruguayo pachaq argentinosman rikch'akun nispa nin. Boliviamanta hayk'awankama? Boliviapipis? Chayrayku ñuqanchik imaynamantachus hinaqa bendicionta hap'inchis. Ñuqaykupis iglesia guiawan risayku Ecuadorman. Ñuqayku iglesia Jujuypi kasarqayku frontera Boliviawan, pero uj retiro espiritualman rispa pastor Gabriel Kim rin Ecuadorman, chanta Colombiaman rin retiro espiritualta ruwaspa. Chaymanta noticiaswan payqa chayamun Argentinaman. Chanta wawqi mas Ecuadormanta uj siervota mañasqanku. Qanchis watataña mana siervowan paykuna tiyasasqanku. Suqta chunka wawqis chaypi congregasanku. Imaynata apaykachanku cultuta pitaq chaypi predican. Wawqi mas kama paykuna turnakunku hinata wiñasqa Uruguaypi iglesiaqa. Chayman Argentina chayan uj siervota necesitayku chay llaqta sutikun Cañar sutiyuq chay llaqta kasan Ecuadorpi. Chaypi qhichwa parlanku. Chay capitalnin, capitalnin Quito kasan, chaypi misionero Diego kasan, pero urakaqpi mana kanchu imapis. Perumanta kachamuychis kachamunkuña nispa. Kunan waq llaqtaman faltallantaq nispa. Chayrayku pastor nirqay, ñawpaqta ñuqayku capital Buenos Airesman rirqayku, tukuy ministrusta chaypi tantawayku, evangelistasta tantawayku, pitaq riy munan Ecuadorman nispa. Mana pipis imata nirqachu. Ñuqapis uyarini pastor manchayta invitan wawqi masista Ecuadorman rinankupaq para mana pipis karqachu. Ñuqapis watuykacharqani ñuqa qhichwa parlani. Ñuqa Sucremanta hamuni qhichwa parlani. Mamayman qhichwapi predicani, kallpawan kanpis kikillantataq. Uj palabra sunquman yaykunqa, uj palabrallapis sunquman yaykunqa. Hinata practicaspa hamuni Jujuypi tiyan askha runas Potosimanta kanku qhichwa paykuna parlanku. Tinkusa paykunawan chayqa qhichwapi predicanay tiyan chayrayku qhichwapi par ñuqa 20 watataña mana parlanichu Buenos Airespi nipis parlanchu. Hinamanta ñuqa practicay qallarini, pero pastor Gabriel Kim chayamun Ecuadormanta pitaq riyta munan Cañarman nispa, pero qhichwa parlanan tiyan nispa, mana pipis rillanmanchu hinamanta nirqa. Ñuqa ima sunquwan hamurqani pastor watuwanqa chay, ñuqaqa ari nisaq nispa, ma ima ch'ampapis kanchu. Hinapi pastor Buenos Airesman chayamuspa waturqa, pitaq Ecuadorman riy munan nispa nirqa. Chanta pastor Daniel Perumanta Argentinaman risarqa. Retiro espiritualta diriginanpaq. Pay encargado kuna kasan, Norte Sudaméricamanta pay encargado. Chaypi pastor watuwanqa chay imata ruwanay tiyan? Ari ninay tiyan, amén ninay tiyan. Ñuqa imatachus t'ukurisarqani, Dios hinata ruwarqa. Pastor waturqa. Pastor watuwanqa chay, warmiman nirqani, pastor watuwanqa chay, waqnaypi kasanchis kanpis, ñuqaqa ari nisaq nirqani, chayta hap'isaq nirqani. Hina karqa chanta. Chaypi nin, Ñuqa qhichwa parlay yachani pastor, mana allintachu parlani pero parlani nirqani. Practicasarqani kanpis Jujuypiqa askha comunidades bolivianas tiyan qhichwa parlanku paykunaqa. Abuelaypis qhichwa parlan paywan practicasarqani, pastortaq nin. Entonces qan rinki niwarqa. Uj paraguayota kachay munarqa hermanota o evangelistata. Pero payqa guaranita parlan, mana Ecuador mas riyatinchu, qhichwa parlana tiyan nispa. Jujuymanta apamarqanku ñuqa karupi kasarqani capitalmanta, 24 phanipi, 30 phanisino micropiqa wakichikuy qan rinki Ecuadorman niwarqa. Hinata imantas ñuqanchis t'ukurunchis iglesia niqta, hinata apaykachasqa kayku, mana ñuqayku sapayku nimayman riykuchu. Iglesia imata yachachiwayku, ñuqayku purinayku tiyan khuska, llank'anayku tiyan khuska. Chaymanta pacha ñuqayku wakichiyku, imaynachus kanqa nispa. Ari ñuqa misionero temporal karqani kanpis, mana kikinchuy. Misión familiawan wawawan mana kikinchuy, misionero permanente chaypi kaykuy. Kunan khuskan ñanpi kasayku, wawqi kunan suyasanku, pastor maynata kunan rinki, maynaqpi kashankichis, mensaje apachimunki nispa niwayku. Chay llaqtaman risayku chayqa, chaypi wawqi masi salvacionta hap'isqanku, Estados Unidospi paykuna uyarisqanku. Evangeliota uyarispa suyunkuman kutirimunku, pero mana iglesia kanchu. Paykuna predicay qallarirqanku uqtataq uqtataq familiasninkuman, chaypi 60 wawqi masi hina tantakunku. 60 wawqi masi chaypi tantakunku. Paykuna oranku nin sapa p'unchay sapa tuta uj siervo niqta, hamuchu uj siervo nispa. Kunan kutinisqanku pastor Gabriel Kingman, paypis delegado hina kachamuy nispa. Paytaq chayamuspa Diosman oraspa, chantapis pastor Daniel niwarqayku, Dios punkusta kicharin. Dios uyari pastor Gabrielpaq oracionninta, Diospaq siervonta nispa. Kunanqa hap'inin. Pastor Daniel parlan y allamanta kallpawan parlan. Ñuqayku imata niykuman chayman? Ari, Dios kusita quyku maypichus kayku chaypi, Buenos Airespi kusisqa tiyakuyku, maymanpis kachawasaku chaypi kusiypi tiyasaku. Imarayku? Dios urqhuyta munawayku ujniqmanta waqniqman, Dios imata ruway munan, amapis ñuqa munasaqchu, Dios munan ñuqaykuta apaykachawaykuta. Amén. Haku nispa. Pitakuna Jujuyman rinqa, hinata ninku. Ujtawan kachananchis tiyan. Ñuqa Jujuymanta lluqsisaq, waq matrimonio Jujuyman ripun. Kuna paykuna chaypiña kasanku llank'aspa. Chiqatapuni tukuy ñuqayku salvación iglesia guianniqta hap'iyku. Qankunapis salvacionta hap'inaykichis pikuna orasarqanku, iglesia orasarqa. Coreapi panaykunasninchis oraq kanku. Coreamanta hawapi salvacionta taripanankupaq, salvacionta hap'inankupaq Coreamanta hawapi kaqkuna. Hunt'akunchu chay manachu? Kaypi kunan qankuna chukusqa kasankichis, hunt'akunchu ari? Qankunapis orankichichu waq salvacionta hap'inanpaq? Pichus hamuq nisinu yachankuchu. Qankunaqa mana ima llaki ñak'ariraykuchu chamunkichis, mana chayqa wawqi masis oración niqta qankuna chayamunkichis. Chayrayku qankuna kaypi chukusqa kasankichis. Askhas waqayninkuta t'aqanku ñuqanchis salvacionta hap'inanchispaq. Chayrayku ñuqanchis kunan Isaías 6 t'aqarinchis uchillayninpi, chaypi nin. Rey Uziaspaq wañupusqan watapi, Señorta rikurqani uj sumaq kamachina tiyananpi, tiyasaqta chhika patapi, may hatunchasqataq p'achanpaq kantusnintaq temploman hunt'aykurqa. Paypaq patanpitaq serafín nisqa ángeles kasarqanku. Sapa uj kaypi rikhurin ángeles serafines imay. Ángeles hayk'a alasniyuq kanku? Iskay, serafinpata hayk'ataq 6 alasniyuq kanku paykunaqa. Qankuna qhawankichischu? A ver, qankuna t'ukurichis uj animal hina 6 Lijrasniyuq kanmanchu? Paykurqa mana sino. Kaypi nin paypaq patannejta phawaykachaj kanku nispa uyasninkuta p'ampakuspa nin. Imata nej kanku? Santo, santo, tukuy atiyniyuq Señorqa nispa nej kanku. Kaypi Isaías chayta qhawaspa, Isaías kayta qhawasqaña, imaynata Isaías Diospa ñawpaqinman rin? Imaynata pay profeta kaspa, Diospaq siervon kaspa Isaiasqa, imaynatataq Diospaqman qayllaykun? Phisqa chijllayninpi nin. Chanta nerqani, ay, imanasataq kunanqa wañusaqchari, imaraykuchus ñawisniywan tukuy atiyniyuq rey Tata Diosta rikuni. Kay hina ch'isi simi runa kashaspa, kay hina ch'ichi parlayniyuq runaspaq chawpinkupi tiyakuspataq. Imaynata Isaías chimparqa? Ch'ichi runa hina nin. Chantapis ch'ichi parlaniyuq runa. Chantapis runaspaq chawpinpi tiyakusarqani nin. Chay tukuy ima mana allin karqa. Chay Diosman gustarqachu? Gustarqachu manachu? Suqta chijllayninpi chanta ujnin kaq lijrayuqqa ujllata ñuqaman phawamurqa. Altarmanta tenazaswan nina brasa uqharisqa. Pi chimparqa? Serafín payman phawarisqa nin. Imata ruwarqa chay serafín? Uj tenazawan nina brasa uqharisqa. Imarayku hina ruwarqa? Kay palabrata Isaías parlasarqa kawsayninchispi ñuqanchis chimpananchis tiyan imaynachus ñuqanchis kanchis hina. Hinata Isaías chimparqa, Isaías hina. Imaynachus pay karqa kikin pay Diosman qayllaykurqa. Chay Dios munarqachu mana munarqachu chayrayku uj serafín uj tenazata carbonta chayta uqharispa chanta imata ruwarqa? Qanchisninpi chaywan simiyman chayaykuchiwaspa niwarqa. Kay ninaqa simiykiman chayan kunanqa huchayki pichasqa kanqa huchasniykimanta llimphuchasqataq kanki nispa. Imaynataq chay carbón, chay brasa uqharisqa? Kaypi asado ruwankichischu? Argentinapi manchay misk'i, kay Boliviapi mana yachanichu. Kay iglesiapi tiyapuwan uj sobrino Eddie sutiyuq asado ruwasun nispa paywan. Ay tío, mana haqaypinachu aychaqa niwan. Hinapis asaduta brasa pataman churaykunchis chay imaynataq q'apaynin imaynata lluqsin aychaman q'aparin. Qhawari qankuna a ver t'ukuriychis imaynataq runaq aychan kamari? Pasilla churaykuspa, nina churaykuspa, pichaspa, chay fierro k'ajarisaqman aychata churanku, condimentaspa mana condimentaspa imaynata chay sonari? Imaynata uyarinchis? Kuna qhawarichis chay nina larwayta siminpi. Imata parlasanki nispa, ch'iman kay nispa. Simiykita wisq'ay nispa. Hinata ruphaykucherqa serafín Isaiasta. Imata parlasanki nispa siminman churaykusqa hinata. Imaynataq kama karqari? Isaías chayta siminpi hap'isqa, siminman churaykusqa nin. Mana mancharichirqachu. Mana chayqa siminman carbonta larwarisaqta churaykusqa. Sumaqmantapuni qampaq parlasqaykiqa kanan tiyan, Mana feywan parlanki chayqa, mana feywan hamunkichis. Chay nina larway gustasunkichichu? Chay resultado gustasunkichichu? Mana gustasunkichichu. Chay nina larwayqa siminta ruphaykun, ch'inmanta kay ama parlaychu nispa nin. Imata parlasarqa? Mana allintachu parlarqa, mana astawan parlananpaq siminta ruphaykucherqa. Chiqapuni chari? Imata parlaq pay? Ñuqa llimphu runa kani nispa. Ñuqa khuchi ch'ichi runa kani. Rimayniypi ch'ichi, llaqtaypi ch'ichi, tukuy ima ch'ichi karqa. Payqa wañunanpaq hina qhawakurqa. Chanta imata niwanchis? Qanchisninpi chaywan siminman chayaykuchispa niwarqa. Kay nina simiykiman chayan kunanqa huchayki pichasqa kanqa huchaykimanta llimphuchasqataq kanki nispa. Imaraykutaq pay ch'ichi kasqanta parlan? Simin ch'ichi, llaqtan ch'ichi, ch'inmanta kay ama parlaychu nispa nin. Nin pay ñuqa kayta ruwarqani, ñuqa huchallikurqani, chayrayku ñuqa mas salvacionta hap'iy atinichu. Imata necesitan chay runa? Ah, ñuqa huchasaparqani, imata necesitan? Chay carbonta necesitan. Ch'inmanta kay imata parlanki nispa. Señor, ñuqa kayta ruwani. Chayta necesitan. Chay simita ruphachiyta munan. Diospaj palabranta Diospaj contranpi parlan. Diospaj siervon karqa kanpis imata parlaj? Mana chayqa Diosman gustaqchu. Chayrayku simin ruphachisqa karqa. Qankunapis mana feyniykichis kan chayqa imaynata ruwanaykichis tiyan? A feyniykichispis kama hina purinaykichis tiyan. Imarayku? Simiykimanta kasan, simiykiq poqoynin kasan. Uyarinkichis qankuna chayta? Imata parlanaykichis tiyan? Manapis profesionalchu kanpis, profesional hina ruwan. Ñuqaykupis Buenos Airespi, ñuqa willaykichis, ni arquitectoyku karqachu. Pero chakisninwan pay purispa yupaykachaq. Uj iskay kinsa tawa baño kaypi. Uj iskay kinsa kaypi uj habitación kanqa nispa. Ñuqayku chanta pichus rirqa haqaypi edificioman yaykusqa, qankuna yachankichis Buenos Airespi edificiotaqa. Chay ukhupi manchay k'acha, mana ñuqayku profesionaleschu kayku, pero profesional hina ruwanku. Qhawarispa tukuy imata. Pastora Lidia Argentinamantapis manchayta qhawaykachan payqa. Qhawaykachaspa mana ñuqayku profesionaleschu kayku ni hayk'aq hina llank'aykuchu, pisos ruwanata, perqas ruwanata, molduras ruwanata, mayachaykuchu. Pero ruwanayku karqa profesionales hina. Y chantapis chayqa lluqsin profesionales hina. Kunanqa empresarios, embajadores visitaq rin. Qankuna yachankichik campamento Sucre llaqtapi kanqa, maymanta chay hamun? Maypi chay kicharikun? Argentinapi. Embajador Boliviamanta rirqa iglesiaman. Manchay runa masin kasan Pastor Gabrielmanta. Chay embajador niqta punku kicharikun campamento ruwanapaq Sucre llaqtapi. Chay vicecónsul, cónsul, intendentes Chuquisacamanta rirqanku. Y wakinkunataq vecinos ni karqa mamaypaq wasin qayllalla. Vicecónsul warmin chaypi tiyan, Jujuypi cónsul kasan. Contactos kashan chay qayllalla kasanku hinamanta askha kicharikun Boliviapi sunqus. Kunan pay mismo iglesiapi ruwanapaq eventota ruwanapaq nin. Pisillamanta embajador Boliviamanta iglesiaman rin. Chaypi lechonta ruwanku khuchismanta. Khuchita estacapi chayachinku askha khuchista. Pichaypi wayk'usarqa, cónsul wayk'urisarqa. Chaypi kasarqa, vicecónsul kasarqa. Tukuy pasaporte trámites ruwaqkuna secretarios ima chaypi kasarqanku. Y ñuqa chaypi trámite pasaporte ruwarqa. Chaypi chukusqa kasarqa pichus ruwapuwarqa chay, ah qan kay ruwapuwarqanki nispa nini. Imayna trámite kasan numeronta yupananta quwarqa, willawanki imaynachus pasaporteyki kasan chayta qhawarisan. Ñuqataq kani niraq pasaporteyki ruwasqaraqchu nispa niwan. Chay hinata qayllaykurqayku. Embajador niqta, chanta Guatemalamanta chamullantaq, waj embajador, waj concejal hina chayamunku. Kunan pastor Gabriel King Cubapi iglesia kichamunqa, askha embajador chayamunku. Imarayku? Chay niq paykunata wajyan. Mana ñuqayku paykunata imatapas ruwaykuchu, pero chay niq paykunata wajyan. Ñuqayku pichayku, bosquetapi llimphuchayku, llaqtapi tiyaqkuna chay zona paykunaman gustan. Y chay niqta punkus kicharikun. Chayrayku ñuqayku mana kayku manchay kusisqa kayku. Chayrayku Argentina campamento Sucreman chayamunqa. Campamento Sucreman hamunqanku. Tukuy wawqi masis kusisqa hamunqaku, ñuqa autoywan risaq La Pazpi tiyan familia tukuyta q'ipirikuspa nisanku. Ñuqa Potosiman risaq, Oruroman risaq nisanku. Paykuna kusisqa kasanku. Paykunaqa kunanpuni Boliviaman hamunqanku nin. Kunan paykuna wakichisanku, watuykachisankuña avionpichus micropichus hamunankuta, micropi ancha karu nin, avionpi sino paykuna hamunqanku. Chayrayku wawqi masis manchay kusisqa kasanku, Sucreman rinqanku. Fronteramantaqa suqta phani Sucreman. Qayllallay. Chayrayku paykuna manchay kusisqa kasanku, ñuqapis manchay kusisqa kasarqani, chiqatapuni ñuqaqa, ñuqayku iglesiamanta hawapi, Diosmanta hawapi imata ruwayatsuman. Kay Isaías hina, hinata ñuqanchis parlasunman. Mana ima sentido kanchu. Ma ima qhawanata pay ukhunta qhawarisllapa, paypaq ruwasqan qhawarisllapa. Ima parlanaspapis fewan parlana tiyan, ima kani nispa. Allin phuña, manaña hucha kanchu ninchari. Pero mana fe nin kancha imaynata parlanmari? Mana parlayatinchu. Imata necesitan? Carbonwan ruphachisqa kana tiyan, imata parlasanki nispa. Pedropis imatataq nej? Imata nej? Wañuchiy mikhuy nispa. Pay imanarqa ni ima khuchita ñuqa mikhunichu nispa. Imarayku qan millay ninki ñuqa llimphuch'asqayta nispa nin. Ñuqanchispis independencia libertad chayamuq huchamanta uqman. Hayk'achamun chay evangelio uyarisqanchismanta. Ñuqa ch'awkiyasqa karqani, ñuqa salva karqani, imarayku hina parlarqani, imaynamanta huchina qhatatiwan nispa. Ñawpaqtachu kayta riqsiyman karqa, ukhina kanman karqa nispa. Pero kunan p'unchaypis llank'asallankupuni. Bolivia hayk'a watataq libre? 200 kuraq watataña, pero runasqa imaynata tiyasanku, huchasapas tiyasanku. Imarayku hina tiyanku? Esclavos kaspa chay chhika watata tiyanku, chanta libertadta paykuna taripanku. Kikillanta huchaspis. Dios Jesús tukuy chaymanta kacharichiwanchis, pero wakinkunaqa esclavo hinallapuni tiyay munanku watasqas, chay mana allinchu kasan. Chayrayku Isaías hina ñuqanchispi, sunqunchispi necesitanchis parlayta. Imata parlananchis tiyan? Dios fe palabrata parlananchis tiyan, mana chayqa ruphasqallacha kasun. Chay aychaman q'aparispa, aycha q'aparisan. Argentinapi sapa semana tukukuypi asadullata q'aparichinku. Pero runaq aychan imaynata q'aparinmari? Runaq aychan imaynata ruphachispa q'aparinman? Gustasunkichismanchu chay? Munawaqchischu? Pastor, hinata ñuqa tiyani kay haqay nispa. Imata necesitankichis? Ruphachinaykichis tiyan. Imarayku hina parlankichis nispa. Chayrayku uqpis hinata ruwan. Iglesia sumaqmantapuni kasan, iglesiawan khuska purina, llank'aspa, khuska purispa. Iglesia niqta ñuqanchisqa hap'inchis bendicionta. Qankunapis iglesia niqta bendicionta hap'inkichis. Mana, ñuqa qunay tiyan nispa, mana hinachu, mana chayqa iglesia niqta bendecisqa kankichis, Diospaq palabranta sunquykichispi hap'inkichis. Amén. Kunan kaykama compartisunchis, tiempo pasarpan. Kuna orasunchis. Tata Dios, gracias ta qoyku, glorificayku, kunan ch'isi, kay palabrata willariyku, Isaías libro niqta. Tata Dios qanqa, kay niqta La Pazpi, k'acha bendecisqa lugar, kay evangelio chayamun. Oración niqta wawqi masispata, panaykunaspata, iglesia sapa uj ñuqayku, kayku poqo chay oracionmanta. Gracias ta qoyku, Señor, tukuy imamanta glorificayku sutiykita. Dios qhaway thaskiyniykuta, kay wawqis ripata wasinkuman chayanankukama, wawqismanta, panaykunasmanta wasinkuman kutininankupaq allinta. Gracias ta qoyku, Señor, tukuy imamanta. Tukuy imata saqispa makiykipi, Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Pachi pachi.